Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan nga Ezra. Adi na kayat apadakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Daytoy pakasaritaa ket mangipaneknek. Nga awan na sayat abanagen ti panagibales. Bueno papagayam. Intay dinggen ti pakasaritaan ni Ezra. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Naulpit ka dyan. Apaya kasto'y kalakat ti panangisinam kanyag. Inayat ka itinapudno. Nga maapaya kasto'y ti isubad mo itinapudno a panagayat ko. Pakawanan na ko, maestra. No kasto'y tinagbanagan ti ayan-ayat ta. Panunutom langan. Asaan adata tinaikari para iti tunggal mesa. Ket idawdawat ko. Amasarakan tumatlaan ti lalaki at talaga aparakan ka. Naulpit ka. Diyak malipatan ti sakit nga impariknam ita kanyat. Di kan tupulos mapakawan. Awan maaramidak. Nukas tati ko nam. Maawatak ti marikrik nam. Ngam ulitak ti akid daw iti pamakawan. Gapo iti da ito yan napasamak. Ngam mamati ka man wano saan. Inayat kamat, Ezra. Gusto ko man day panagsangsangit mo, Ezra iha. Saan mo nga ay ayon ti pag-im? Gapo iti kasya anapasama. Patib karam tiriknam. Ipakitam kit di akabaalam ti agbiag nga uray awan day jay atyan. Mama, saan kunto malipatan ti inaramid na kanya? Iso nga agibalisak. Saan? Di mo ko mapanunutan tagi balas, iha. Saan anasaya at ti kasta? Laglagi pam ako ka ti Diyos tagi balas para kada tayo. Ag-move on kan, kat mangrugi ka manan. Saan ko maaday to'y ti mangiluod kan ka, iha? Good morning, Ezra. Sika lang tinapintas ti morning na, Vina. Sika talaga, Ezra. Amin tayo, napintas ti morning tayo. Gapo iti Diyos. Saan? Napaidam ti Diyos. Saan nak nga ipatpatag ti Diyos? Iso abalsak dagiti lalaki. Gaputa pinasakitan nak iti husto ni Jan. Saan ka kumangag sa iti kasta, friend? Saan ka nga gibalos? Ta saan nga agpapada dagiti lalaki? Iso nga agpanunot ka kumaan na sayaat. Ala, agtrabaho tapay. Agsarita tanto, maipapan iti dayta, inton madamdama. Basta, balsak dagiti lalaki nga agayat kanyak. Tapno mapadasan damat ti masakitan iti kasta unay. Anya ka diti gagaram, Brian? Apay nga imay ka diti banay. Ezra, amok tinagdala nam itinagan ni Ayat. Gapo kan ni Jan a best friend ko. Ngam kayat ko nga ibaga, tipod no amarikiriknak. Brian? Kinapudno na. Idi pailaan nga agayatakan ka. Anya? Day tatipod no. Ngam nagpabusuyak laeng. Gaputan nakisarita kanyak ni Jan. Ngam sayang. Tapi nasakitan na kalagayam. Talaga ka di nga ay ayatan nak, Brian? Uwan, Ezra. No ikanak iti gundaway amang ipanagnak. Anapun no kan nadarisa iti panagayat ko kan ka. Saan kunto nga aramidan.
Tikas iti inaramid ti sigod a nobyom. Amirisak pa'y teriknak, Brian. Nangrunak at nasakitanak iti husto. Maawatak ti Marikiriknam. Kat di ka madanagan. Nakasagan ak nga aguray. Tatalito, adto ti juice. Uminom kayo kabayatan ti panagsarsarita tayo. Agyaman ak, iha. Anya ka di tinapatid nga ibagayo. Apay nga imay kayo dito balay. Naibaga ngamin kanyak ti anak ko. Nga agayat unay kat ka. Wen, tata. Nagdaton kanyak ni Brian. Ngam, saan ko pa'y asinong batan? Iha, kaya't ko lang nga ibagakin ka. Nga awan rumbang apagdanagam. No ti anak ko ti pakiayan ayatam. Isuasapay la kuma. Tadi mo ikad iti pagsakitan tinakag na. Saan ko pa nga inaklon ti idat-daton na nga ayat? Ngam bilang man. Saan kung tupulos a pasakitan tinakam na? Gapo ta amok adinak to pasakitan. Akas iti inaramit ti best friend na, tata. Husto ka, iha. Sige nga, Rod, agpakada akon. Ket agyaman ak iti oras mo anak isarsarita kanyak. Awan anyaman na, Sir Lito. Sorry laangan ni Brian. Gapo ta iso ti umuna a pagibalsak. Gapo iti sakit tinakam ko kanidyan. Haddaak manan, Ezra. Umay ko manan idarirag. Tinapod no apanagayat ko kan ka. Brian? Sapay la kuma. Tadamot namnamak kan ka. Agyaman na tanakauray ka, Brian. Iso nga aklo na kuhan ti panagayat mo. Ay ayatan ka man. Kat sapay la kuma. Tadinak tawat pasakitan. Namnamaam dayta. Ikarig, as ikan tula ang ti babae nga ipatag ko iti agnanayon. Kasta akmat, Brian. Ikarig, asiksikan tula ang ti ayatak iti napudno. Kat jak to dadaanan dayta akari. Ay, nakaragrag sakak unay, Ezra. Jak mat mailadawan ti Marikiriknak ita akin naragsak, Brian. Kablaawan ka, iha. Agayan ayat kayo gayaman kin ni Brian. Kamaudyanan na, nakalipat kamatlaangan, babaan kan kuana. Wen, mama. Nakaragrag sakak unay. Gaputa babaan kan ni Brian. Maibalas ko ti inaramid kanyak ni John. Anya, pangaasim ko maiha. Di mo aramidan ti kasta. Saan ani Brian tinagbasol kan ka? Isu nga awan nga ron ti rason tapno pasakitam. Mariknak anapudno ti panagayat na kan ka. Lipatom kuman tinapalabas. Saan, mama? Ibalas ko ti nakapasakit ko. Kat ni Brian ti umuna apagibalsak. Pangaasim ko maiha. Agpanunot ka na imbag. Awan maited na anasaya at ti kasta kapanunutam. Basta, mama. Aramidak ti kastoy. Kat saan dak amalabdan. No kasta, inaklon mo ti panagayat ni Brian, friend? Wen, Vina. Maragsakan ang parakan ka. Amok nga agbalin ka ang naragsak. Gapot ang mamati ak, anapod no ti panagayat ni Brian kan ka. Sa anak apulos amaragsakan, Vina. Gapot pasig agura kan sakit tinakam ti Marikiriknak. Di mo ko naan apatuluyan ti panagibalis mo. Wen, Vina. Babaan ka ni Brian, balsak ni John.
Ipariknak ka ni Brian ti saam anariknak. Pangasim ko ma, friend. Agpanunot ka. Awan basol ni Brian kan ka. Awan makalapad kanyak, Vina. Aramidak daytoy. Tapno mariknadamat ti saam. Ala, saan ta napagsaritaan dayta? Ituloy takid din ti agtrabaho. Tama nga no maong tanta kan ni boss. Apay pinayaban nak dito'y balayo ita, Isra. Adda ka di parikot. Nasaya ta may kaadagos, Brian. Husto ka. Adda parikot. Lading itak. Nga masapol alipatan akon. Oh. Saan kan akayat? Saan ka nga ay ayatan? Anya, pangasim ko mamat, Isra. Di na ko mamutrabakan iti kasta. Masaksakita anak iti kasta nga ibagbagam. Sa anak amang rabrabak laang, Brian. Aglinipatan, gaputa saan ka nga ay ayatan. Sapay lakom, tadi na kon riribukan. Diyak mo, noon niya tinagbasulakan ka, Isra. Kat diyak pulos impagarupa. Ama aramid mo kanyak ti kastoy. Ngamawanan mabalin ko, no di na kon kayat. Kat sapay la ko ma. Tagbalin kan to anaragsak, iti kastoy nga inaramid mo. Daytoy lang ti may baga ka, Isra. Saan asyak tinang pasakit kan ka? Isu asapay la ko ma. Tas anak lang a pinagayayaman. Sige. Agawid ako na. Pasensya kan, Brian. Ngam sikat aglak am iti inaramid kanyak ni Jan, a best friend mo. Ezra, iha. Apayakas dya iti inaramid mo ken ni Brian. Maasyanak unay kan kuana. Kaputan na liday unay. Nasakitan iti kasta unay. Naragsakak, mama. Gaputan na ibalos ko kan kuana ti saam anariknak. Gapu iti panang pasakit kanyak dayjay adyan. Diyak kanunungan ti kasjay nga inaramid mo. Saan anasaya at ti agibalas, iha. Kan maysa, awan basol ni Brian kan ka. Inayat na ka itinapod no. Di mo ka dinarik na dayta? Awan bibiyang ko, mama. Tinapatag kanya, kat nakabalasak. Nakulaapanan ti panunot mo. Sapay la ko mga rod, tawan to ti pagbabawyam iti kastoy nga inaramid mo. Awan to apulos, mama. Naragsakak, gapo iti kasjay nga inaramid ko. Anya? Inaramid mo latagayam tinang pasakit ka ni Brian? Wen Vina, kat nakaragragsakak ita. Sigurado ka? Naragsak ka nga oray adda na pasaktam? Saan mo ka di at talaga nga inayat ni Brian? Saan, Vina? Inaramat ko lang, tapno makabalasak. Ngala, ituloy tan timangan tani. Lumami isamot tan dagiti taraon ta. Naimbag tanadanon ka, iha. Ay, makatawanan tinapalabas. Nakaumayak. Tanda na patang ngay magakan ka. Anya ka di tigagarayo, sir? Umay ko ibaga. Nga awanan ni Brian nga anak ko. Pimusayan.
Anya? Na, kasano ana pasamak dayta? Sir Lito? Sipod winaswas mo ti relasyon nyo. Pinaybayan na ti bagina. Aging ga anak kaala itinadagsen na sakit na. Nga isut gapo ti ipupusay na. Anya? Jack impag-arap. Akas tinagbanagan ni Brian. Saan? Itala amaamiris ko tibidot anaaramid ko. At dahi tati anak ko, balasan ko. Matmata mo na naimbag. Gaputa da ito inti maudiapan nakakita tayo kan kuanan. Saan tayo ito na makita pa iti kaanuman? Brian, pakawanan na kuma. Diyak impagarupakas to iti pagbanagan ti amin. Pakawanan na. Gaputa nagsagaba ka. Sika tinangitas anak iti kura. Kan sakit tinagam ko iti kayam mo. Ngamjak mat kayat amatay ka. Pakawanan na. Gapo iti naramid ko. Balasan ko. Amok ang napakawan na kan ti anak ko. Gaput amok. Nukasano ti kinapuno ti panagayat na kan ka. Inayat na ka itinapuno ti anak ko. Pakawanan na, Brian. Itala anarik na ti kinapatag mo. Umaikan, friend. Agawitan. Datalaangan tinabati ditoy. Nagawid amin ng dagiti nakipamunpon. Dito'y tapaylaan, friend. Kaya't ko pa'y abantayan ti tanang day ti Brian. Kasladyak maklon ti pupusay na. Gaputa siyak ti makagapo. No apay ang nagbanag akastoy ti amin. Makon-konsensya ak. Tsaka mo. No kasano amalipatak na ito'y apasama. Patsak anapakawan na ka ni Brian. Salino man ti ayan na ita. Apay adi ka pa'y lamapan maturog, Ezra iha. Adala man terapi. Bye-bye andak pa lang dito ay, Mama. Kaya't ko ti agpanunot. Amok no anya ti pampanunutam. Ngampang nga asim iha. Saan mo kumaunay asidaran ti bagim? Nagbabawyamon ti naramid mo. Manglipat kan, kat mangrugi ka manan. Sa di numan ti ayan ita ni Brian, patsyak anapakawan na kan. Jack maliklikan ang panunutan dagiti pasamak, Mama. Ang pilitak ti manglipat. Kat inak tumanin agkid daw iti pamakawan ka ni Sir Lito. Gapo iti kasjay anapasamak. Ala, no dayta ti pakalaganan ti riknam, mapankantulat ta, iha. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, balasan ko. Sir Lito, kaya't kumanin ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti napasamak iti anak yo. Aging gangabin ita. Kat makon-konsensya ak. Gapo iti kasjay anapasamak. Kas nakunak idin balasan ko. Napakawan kan.
Manglipat kakit din. Mangrugi ka manen. Ket pagadalam kuman tikas jaya napasamak. Ket saan muntu kuman nga ulitan ti agi bales. Uwan, sir. Ikarig. Saan kon nga ulitan tikas jay nga inaramid ko? Agyaman ako unay, kada kayo. Ita, ininot ang mailiwliwag ko tikas jay anapasamak, Mr. Lonely. Ket nagbalin nga adal kanya, asaan anasayaat ti agibales. Ket babaan iti tulong dagiti mangipatpatag kanyak, ininot ang makaliplipatak. Ket nagbalbaliwak metten. Kastan, ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Ezra. Ezra pagayam ko, pudno, asaan anasaya at ti agibales. Ang amala, tinapatag ita ket naamiris mon tinagbiddutam, ket nagbabawyam. Mangrugi ka manen, ket aramidam ti pagsayaatam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Ezra, adi na kayat apadakama ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician kan musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikandiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Ruby, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasarita iti biyag. Barang makaipaay iti uray basitla aliw-liwak kadag iti padak adumdumneg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ruby. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ruby, apoy nga takas dyan ni nanang mo. Anya ti kayat mo asawan, Christy? Christy nga. Christinagan ko. Alawanan. Chris, no Chris. Kasta ang amin. Apay ka din ni nanang, Chris. Tunggal makita ki garden. Aglulwa. Anya? Adda ka di parikot na, Ruby? Awan mo ti bagpagana kanya. Apay nga rod nga aglulo no kas diya makita ki garden. Amangan mo't no, adda ilimlimod na. Di mo ka dinamag, no apay? Dinamag ko. Ngam di na mo't imbaga. Ilimlambang nakit di ati panagluana. Makit kita, tunggal agbunag ak iti similya. Ni, apay ngay. Nasayaat matipan nakitungtong na kanyak itay bigat. Kita ang basit insan. Amangan mo't no kasapulan na ti pannaranay. Sige, insan. Kat agyaman ak unay iti panangidanon mo kanyak iti day tabanag. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal. Saan nanang? Ngam sayang ti panawan, anak ko. Ubing kapay, adupay ti maragpat mo. Husto ti kuna ti ina, anak ko. Agpanunot ka kumana imbag. Maasyanak kada kayo, tatang, nanang. Kakaasi kayo amang irimremedyo iti pagadal ko. Ay na anak ko, pagrebengan mi kas naganak dayta. Tati kayat mi, makaadal ka. Kat makabiro ka iti natalged apang gadam. Saan? Nanang, tatang, aggarden aklatan. Nagrigat ti aggarden, anak. Kaba ilak dayta, tatang.
Ang basit laeng ti maalam iti garden. Di ko malalaengan ti panaggarden, nanang. Basit mo ti garden tayo. Ang agbyag tayo matlata. Wen, adda tayo ditan. Ngam na sa isaya at latta ko mano agadal ka anak ko. Tapno di mo mapadasan ti rigat anapasaran mo iti amam. Makitan to inton sumaruno apa nagsasarak, nanang. Talaga ka di adimon kaya ti agadal, Ruby. Saanan, Marshall? Ngam apay. Sayang mata. Sapay nasaririt ka. Diyak kaya ta marigatan datatang nga agbirok iti pagbayad ko. Kan maysa, kayat kon ti manggad. Tap nga dabukod ko a kwarta. Agadal ka pa'y kitdi. Manggad kan tulata inton makaturpos ka. Saanan, Marshall? Diyak mo't lang mayulo. Manipod ngamin na padasak tinaggarden kat adan kwartak, masaduta kon nga agadal. Ay sus, Ruby. Ginasatan ti garden. Numaminsan, tumama ka. Numaminsan mat, maranaam tinababa a presyo. Mabangkrap ka ah. Anya? Isung agpanunot ka pa'y anaimbag, Ruby. Amangan no pagbabawiyam tumutlaang day ta desisyon mo. Di ka kumaagdardara sudos. Panagkunhak, saanin nga agbaliw ti desisyon ko. Kaya't kon ti kasto eh. Ala makaammo ka nga rod. Ngamsapay ko ma, taagbaliw ti desisyon mo. Agyaman na kiti concern mo, Marshall. Talaga anapudno ka agayam. Nanang, tatang, inakon ija garden, inakagmula. Nasapa ka mo't anak ko. Wan tatang, tapno adamal Pasko. Kan aglinong no pumigsa ti darang ti init. Talaga ka di adimon kayat ti agadal, anak. Saan, nanang? Sana bali, kabaulakon ti agtrabaho. Unang kas itin ako nakiti. Narigat ti agtrabaho iti garden. Kasapulan pa'y tinaan-anay a pagpuunan. At damat kid din na urnong ko iti naggardinak idi, nanang, tatang. Isun ati paggatang ko iti abuno. Ala nga rod, makamu ka na anak ko. Tay sumet ti pinilim nga aramidan. Talaga nagmula ka ni garden nyo ang insan. Talaga adi ka nag-enroll. When Chris, pinanunot ko ngamin ano agadalak. Manupay atawan ti palabsan, sakbay nga graduarak. Saan mo't ngayon napuraan day ta? Wana, ngam, amangan no saan ang makauray ti nobyo. Anya? Isok ka di ang nagsardeng ka nagadal? Taplan-planwin yun ti agasawa? Ibagam man ti podno insan. Day ta ka di ti makagapo? Wano, tinaibagam idi amaasyan kakadaan ti nga agirim remedyo iti pagbayad yo. Adda di ta aminan insan. Si kamot insan. Amangan kit dino day ta tigapo ti paglidlidayan ni ante. Dinamag mo ka di, no apay nga aglulwa idi iti garden. Nalipatak mat. Sana bali. Damagak to inton makaawidak, insan. Won, insan. Tapno maamuam no anya ti parikot ni ante. Nanang, adda ka ti parikot yo? Awan anak ko. Apay na damag mo dayta. Naibaga ngamin ni Insan Christy nga agluluha kayo ijay garden. Amangan mo't no adda parikot yo. Ngam diyo lakayat nga ibaga kada kami kanitatang. Awan anak ko. Baliday anak lang amin. Gapo iti panagsardeng mo, iti panaghadal mo. Ha? Dayta ti agpaiso anak ko. Iso apang nga asim ko ma. Ag-enroll ka. Pasensya kayo, nanang. Ngam talaga adya kon kayat ti agadal. Ay. Di kay agsin na ay, nanang.
Para matlakan ka dahita anak ko. Para itinaranyag ang masakbayam. Pasensya kayon at talaga, nanang. Diyak ngaminan mayulot ti agadal. Ken, adda pa'y may sa aplanok. Aga brodak, intun agtawan akon iti 25. Kumusta kan, Wilfred? Kastilat ta, ha? Maililiw unay kan ka. Uray siya, kailiw ka una yan. Nabayag ngaminan adita nagsarag. Wen nga rod, makumikumakmat niya miniti trabaho. Ay, wen kayam. Talaga ka din adi kan agin ron? Wen Wilfred, masalot akon nga agadan. Ngam, sayang. Anyangay ti ko na dagiti tadakkel mo. Numabalin, di da kaya't ngagsardangak nga agadal. Ngam, imbaga kadakwada, adya kon mayulot ti agiskwela. Kan maysa, marigatan damot lang amang paadal kanya. No kasta nga rod, umanugot ka ka din? No ibagak nagkalaysatan? Ha? Agkalaysatan ko na, Wilfred? Wen, Ruby. Total, saan ka mo tanyag eskwela? Isong agasawa talatan, tapno tinulong ta. Wen, mayatak iti daytang imbagham. Daytan tumot lang ti pagtungpalan ta. Nanang, tatang, makiasawa akon. Anya, makiasawa ka kunam anak ko? Wen, nanang. Nay, kalaat mo't day ta anak ko. Taga ano ayat, ikayan ayat mo. Iti kabang-ibang nga ili, tatang. Nabayagan nga agayan ayat kami. Iso nagtulag kami nga agkalaysa. Ngam anak, ubing ka pa'y. Enjoy yung kumapay ti kinabalasang mo. Tanon nakiasawa kan. Saan kan anawaya ang mga ramid iti kayat mo? Husto ti kuna ni nanang mo. Ta saan analaka ti biyag tinasawaan. Adu dagiti responsibilidad. Agyaman nakadagita balakad yu, nanang, tatang. Ngam, makiasawa akon. Tapno adda katulungak nga agtrabaho. Ngam kasanon ti planom apan agabroad. Awan mat kiti ti parikot iti dayta, nanang. Tamabalin mat latang nga agabrodak, nga uray makiasawa akon. Ala, ibagam iti kayan ayat mo. Taumaydan makisarita kada kami. Sige, tatang. Talaga ka di ang makiasawa kan, Ruby? Wen, insan. Aguray ka pa'y kuma, insan. Agpalabas ka pa iti manoobulan. Ang mga numakmakla at kalaang. Saanin nga agbaliw ti pangadang ko. Nagtulag kami ka ni Wilfred. Umaydan makisauin ton umay alawas. Di kanto nga agbabawi, insan. Narigat ti agaywan iti ubeng. Kun nagastos, mangrugi iti makan, gatas, kun dadumapay. Agin inayat kami kan ni Wilfred, insan. Iso apatsak. Kabaulan min ti agpamilya. Me, si kamot gayam day ta, Ruby. Marshall, kumusta? Nasaya at matlat ta. Kumusta nga iti panagadal yun? Manulaangan a semester at graduar kami. Angon gayam, si Kangay, talaga ka di ka nagtuloy ng agadal? Saanan, Marshall? Ay, wen gayam, imbitaran ka man kitin ton aldaw ti kasarmi ka ni Wilfred? Anya? Makiasawa kan? Wen, Marshall, pakibaga kadagiti dadduma agagayam tayo. Sige, Ruby. Kat itapay laang, kablawan kan. Agyaman nak, Marshall. Kat namnamaag ti dadarayon to. Every now and then Nakaragragsak ka, Wilfred. Kastigayang tarik na ti may kasal.
Oray siya, Ruby. Jack mailadawan ti kinaragsak ko. Kamaudyanan na. Agasawatan. Sapay kumata di kagbalbali, Wilfred. Agdali na ed kumalata ti kinasimpot mo. Ikarik dayta. Gaputa ay ayatan ka unay-unay. Jack kayat nyagsangit ka, kapulahan kanya. Anyan? Nagmayat agad-gad. I love you, Wilfred. I love you too, Ruby. Ala, agsublitan iti tugaw ta. Madamdamalaag. Mangrugin ti second part ti program. Wan nga rod, Ruby. Tadenggan ta na yung bagdag iti pamagbaga iti ninong kaninong ta. Ta isun ti aplikar ta, iti panagbiag ta, kas agasawa. Malidayanak, Wilfred. Nalaus gayam tiliday datatang kananang. Gaputawan na ragpat ko kadagiti amin nga arapaap da kanyak. Anya? Naibaga ni Kristi kanyak. Asyak ka no ti makagapu iti panagsangsangit ni nanang. Nangruna kat makitkita dati kasasaad ta ita. Ay, makapaliday ngagpaiso, Ruby. Imbis a matulungan ta ita. Saanan kaputagas-gastusan tamatan na kita nakta. Wen nga rod. Imbagak pa'y idikan ni nanang nga agabrodak. Saan manen anatuloy? Iso anakarkaro ti pan nakapaay ni nanang. Maawatam kumalatan ida. Gaputa kayat da amaadaan ka itinanam ay panagbiag. Wen, Wilfred. Pagsaya atak ti pampanunutan da. Nga, jakmat na ipaay da ita. Panagkunak, Ruby. Nasaysaya at nagkid daw kalangin iti pamakawan kadakwada. Sige, Wilfred. Aramidak da ita. Nanang. Ruby, anak ko. Agkidawak iti pamakawan nyo. Siyak gayam ti makagapong aglidliday kayo. Pasensya ka na, anak ko. Saan mo't kit di anasakit tinakamkukan ka? Malidayanak lang amin. Gaputalaklak amon nyo ti kinarikat ti biyag. Basol ko matlaan. No apay akastoy tinagbanagak. Kat pakawanan da kuma. Tadyak nagtungpal kadagiti inkarkarik kada kayo idi. Ruby. Jakon naghadal. Gapot ako nakamasya na kada kayo. Tamarigregatan kayo amang papaadal kanya. Ngam, nakarkaro gayam. Gapot anaki asawa. Awan apulos tinatungpal ko kadagiti karik kada kayo. Jak pa yan nakapan iti abroad. Kan pasensya kayon. Gapot adi kay matulungan. Gapot adan anak ko. Ay. Nalpasan ti amin, anak. Awan maaramidan tayo. Ag tinulong kayo kit di nga agasawa nga trabaho. Tapno masaganaan yon to ti panagadal dagiti anak yo. Barang isudan to ti mangituloy kadagiti arapaap mo ati mo naragpa. Naamiris ko, ano ko madinengeg ko ti pamagbaga dagiti dadakkel ko, saan ko maakastoy ti kasasaad ko ita. Ken naragsak kumamet dagiti dadakkel ko. Ngem awanen ti mabalin ko, gaputan alpasan ti amin. Alakastan katagyaman ak unay. To'y pagayam mo, Ruby. Ruby, pagayam ko, di mon maisubli ti napalabas. Ngem masulnitam latta ti nagkurangam, babaan iti panagsalukag mo. Gaputa saan atubeng ti kaadda ti pamilyam. Tapno makalungaw kayo, itirikan. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan a Ruby. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Ernaline Abance Ansyong. Ken iti materiksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician,
Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Iti pagayam tayo ngagnagan iti Gilbert adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Ilingad nakla ko man itinaga na Gilbert ket jakon inlanad ti address ko. Agtawan nakitan iti 50 ngem ti inak ibinglay akapadasak ket nang rugi idi agtawan nakpay iti 30. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Gilbert dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ne, agal-al-al ka mo ta si Mangpat. Apay, nagtartaray ka, Gilbert? Un manang, ay nabanuga ka talaga. Kasla mapog sa tiangas ko. Nagkunang amin nga agtaray ka, kat sang at day tadalan. Andang amin nakita ka babae manang. Ha? Ne, babae mo't lagayam. Apay ang nagtaray ka. Saan nagagangay a babae manang? Nakabistida iti puraw. Ngamjak nakita ti rupa na. Tanalingdan ka dagiti buok na. Nagpukang mutla dagos. Ay naading ko, imahinasyon mo laan dayta. Mamatpati kang tumot ngamin kadagita. Agpaiso ti bagbagak manang. Talaga nakita. Husto daytan. Ingkakit di agperlesan. Tamangan tayon inton madamdaman. Si Kamat Gayam, pare Gilbert. Itaman pa nga imay ka dito'y istorya ti kastoy nga oras. Sumipngita na. Kakastoy ka no nga oras ti rorar da kital alyakay. Saan kayo kumama na kasta? Umayak lang gumatang. Kasta. Gilbert. Agpaiso ka ti dagiti bagbagam amakit kitam? Uwan kardo. Jack mat siguro ibaga no saan nga agpaiso. Saan apod no dagiti alalya, Gilbert? But-but ngamlaan ti bagim. Di kay pilitan ang mamati, no diyo kayat. Basta siyak, pudno dagiti ibagbagak. Pasensya kan iti na ibagami pare. Nasapak kaya mo na Kasla nalawag iti adak pa'y laiji balay. Nasipngat pa'y lagayam. Makapakigtot mo't deta apusa. Addaman ng ti babayan nakabistida iti puraw. Ay na, nakabutbutang matan ti kastoy. Partakat ti magna. Kasla susurutan nak. Nasapa ka, Gilbert. Dan? Anyan dayta pa nakakigtot mo. Adda ka di ba di babae sumursurot kanyak? Babae ko na, Gilbert. Awan mat. Adda itay, Dan. No paspasak ti magna. Partakan namat. Kasla saan nakadiso dagiti saka na iti daga. Ay, Gilbert aya. Napig sa una iti imahinasyon mo. Awan ti babae sumursurot kan ka. Unay kan, Gilbert. Anya di ko na ni paring Dan? Agda nakitam. Babae? Pasensyakan naistorya kadakwada pare. Diyak lang amin mailadawan ti Jarmo idi nasabat kay Jaydalan. Awanan yaman na. Ngam talaga nga da nakitak idi. Ay na pare Gilbert aya. Mamatpati ka pa lagi ti kakasta. Ison samat at di ka makararam. Tay paggarop mo a white lady dagiti babae. Ay na, Cardo. Itay pa'y lang adengdenggak dagiti ibagbagam ka ni Manong Gilbert. Ay, nagalas matan ti pa nagsasaw. Anyang iti mo tayo no talagang ada makitkita na. Kayat mo asawan? Uray si ka.
Kat mamati ka, kadagita banag? Jack, ibagbaga amamati ak. Ngam respetuan tayo kumamat ni Manong Gilbert. Diyo katawaan. No adda panunot yo. Tulungan nyo kit di amang overcome iti weakness na. Di tayo amuno anya ti husto a sitwasyon na. Anya? Agyaman ak iti panangis sakit mo kanyak, Rowena. Ala, inakon. Nagatang kumatan ti gagarak dito istor. Sige, panawan kayo pa dito eh. Dan, Cardo. Sige, Manong Gilbert. Agan-anad ka. Adu kumamot, ti makalapan tayo ita. Wen nga rod. Sige, rugyan tayo dito eh. Isaruwag tayo ti ikat. Ije pa'y man nga to. Kaslawan mo't ti makalapan tayo dito eh. Sige. Anya ka mo't Gilbert? Itay ka pa yung agsinsin dito sigarilyo. Kasla di ka maumuma. Partakan tayo kit di timag na. Apayin pare Gilbert. Adda babaya, makigit-gitdan kada tayo. Isumat lagayam nga agsindi ka di sigarilyo Adda mo rin tinakitam. Umasidig dito yan. Tumaray tayo! Taray! Unay kan Gilbert. Apa ating maray ka idirabi ay? Talagang adda nakita idirabi Ricardo. Inot nga umasidag kada tayo. Ay na, Gilbert. Di ka ngamin mamatpati di ka kasta. Tapno di ka nagbutbutan. Uray anya ti aramidak. Talaga nga adda makitkitak. Man nakimisa ka mat iti kunak paray. Apay mamati ka iti kakasta. Awan mat pa kayo naigan na iti pan nakimisak dayta pare. Wen agam naman nakimisa ka. Rumbang lang ang napig sa tinagam mo. Uray anya ti aramidak. Talaga nga adda agparik na kanyak. Gilbert, ading ko, katkatawaan da kadagiti ko kumparem. Man nakimisa ka kanong ang takrot kamat. Manang. Unngag paiso. Dayta ti kanayon ko amangag nga ibagbagada may papankan ka. Ay naading ko, tulungan ngamin atabagim, tapno ma-overcome mo dayta a weakness mo. Papigsaam ti pakinakam mo. Urean niya ti aramidag. Talaga nga adda makitkitak. Masansan pa yun nga agparang iti sangwanak. Ha? Uray nakatugawak lang. Kalat nga damangag ko akas lagay ayab kanyak. Intun awanan da dya mang mangag ko. Adamot tan makitak a babae. Wano, aniniwan ti tao. Nakabutbutang dagiti madmadlaw kan makitkitak. Ay, jak amukan ka Gilbert. Napigsa ngamin unay ti imahinasyon mo. Pare Gilbert, apay adikan sumursurot kada kami. Makumikumak ije bangkag ko, pare. Imposible mat pare. Amangan mat no nasakit tinakam mo kan ni pare Cardo. Pare, di mo ikaskaso ni pare Cardo. Kasjaya talaga day jaya tao. Kunana nga agang angaw. Makapasakit mat itirik na dagiti ibagbaganan o daduma. Wan nga rod, kanayon nakakatawaan. Uray din ako mapatsyan dagiti ibagbagak. Basta di nakatawaan. Oy, Manong Gilbert, si Kamat Gayam. Wen, ading Rowena, gumatangak man. Wana, manmanong kamatan nga umay dito eh. Damanong Cardo ti kanayon. Maumak pa yan kadakwada no daduma. Ano sama ading ko? Anya ngay nga rod. Kat dito yung mat-istor mo ti ayuyang da. Wen nga rod. Kasla di da mga umininom iti arak. Bye-bye akla ang ida Tapno adda gumatang iti lakok. Sa bagay, naglayluak pa lang amin ading ko. Kanayon dak ngamin nakantsawan. Si Kamat ngamin nga agpaiso ti kanayon da pagsasaritaan dito eh. Kasta ka di? Wen manong, angam, di mon ikaskaso ida. Wen gayam, damagak man laeng. Apay Manong Gilbert, talaga ka din nga adda makitkitam?
Wana ading. Kan adda pa'y mangmangag ko nga agay ayab. Wano mang manmandar kanyak. Ne, anom dagitang arwatan, Gilbert? Alak, ije kalapaw manang. Ijaya kon ngagyan. Ne, anya tinaknakan mo. Takayat mo ti umyan ijay. Jakon kayat dito'y manang. Sana ka komportable. Taapay. Umad-ado nga minan dagiti mangmangag ko dito'y. Nang runa no kastangag may saak. Adamot lang ti makitkitak dito'y ajak may ladawan. Gilbert, imahinasyon mo laang dayta. Saan manang? Agpay suti bagbagak. Iso abay-bay andak kumalatan. Agyan akon ije kalapaw. Si kamat gayam ading ko. Imbag man, tay may kaditi garden me. Ket no adda mangay ayab kanyak itay. Adda mang pukpukaw kanyak. Anya? Asino ko mangay ti mangpukaw kan ka? Kunak no da kayo manang. Apay ko maapukawan ka ngay. Awagan kalata ako mano bilang. Nalawag mo't a Gilbert ti pukpukaw dayjay. Amangan mo't no sa bali tinangag mo. Ala umay kakit din, taglalang lang tayo namangan. Adda balon mi apinikpikan. Alaman nga rod manang. Tajak intuloy itay tinangan. Gapoy tinangag ko ang nangawag itinagan ko. Siya kung timay dito'y ayan mo, pare. Gapo tadi ka mo't mapmapan ije tersay na. Masadutak nga minyan arumwar, pare. Tapay, pare. Awan? Saan ka mo't asigod akas taa? Uno, dati parikot mo. Awan. Ibagaman kit diti agpaiso, pare. Kinapod mo na. Jakon kaya ti rumwar. Gapo ta uray sa dino ti papanak. At dagpakita kanyak. Numaminsan. At dadagiti mga ayab kanyak. Iso kay kayat kulangan ti agmaymaysa. Ay sos, pare. Rumwar ka kit di. Tapno maiyaw-awan day ta. Amang ano imahinasyon mula ang dagita. Imayak ading ko, gaputa na ibaga kanyak ni Dan nga agpupupok kakanulatan ditoy. Uwan manang, gaputa mariribukan ak unay. Amin asuli apapanak. At dagpakita kanyak. Ay na, ading. Imbagak mo't idikan ka, ading mo nga minunay sobraan ti imahinasyon mo. Saan nga imahinasyon da ito'y manang? Pudno nga da makitkitak. Ay na, saan apod no dagita? Al-alilawon na kalaang ti imahinasyon mo. Saan manang? Aguray ka manang. Ni, apay. Inak kita ano asino jay limabas ang nakasuot iti nangisit. Ha? Di mo't ngamin nagsasaw. Anya? Naimbag man, tasarong karan naklata. Uray sa anak ngagsaksakit. Saan mo tamasapol ng agsakit ti may sa atao? Santo sarungkaran, Manong Gilbert. Sa bagay Wan gayam, adda ka di pa'y mangmangag mo ang mga ayabgan ka? Adda pa'y nga rod. Kaslaki maro pa ita. Ha? Uri adar aramidag. Addalat ta mga ayab kanyak. Ngam no talyawak. Awan mo ti makitak. Dagi jay mo't makitkitak. Apagbit dalangag parang. Manong Gilbert, sapay kumata di mo ikan iti sabali aka ipapananday iti isingasing ko. Anya nga tanu kuyugan ka nga agpakonsulta iti espesyalista. Tapno maamuan no anya day ka. Kayat mo asawan? Ada diferensyak? Saan mo't kit di akasta, Manong Gilbert? Ngam sigon iti insalaysay mo. Kasla ngamin imposible. Manang, kinaduanak ni Rowena nagpakita iti espesyalista. Psychiatrist. Psychiatrist ko nam, ading ko? Wen manang? Ni, apay ang nagpakonsulta ka? Ni Rowena tinangisingasing iti dayta, manang. Anya? Ay, pasensyaan na kami kuman. No di mi impakada-kada kayo, manang. Madanaganak lang amin.
Gapu iti imbagana nga adadag iti makitkita na. Ngam kalat nga agpukaw. Kan adamang mangag na, adi na amo ti pagtataudan na. Tano sa pulan na, awan mo't kano ti makita na a tao. Rowena. Amangan mo't no addan sa bali ang mapaspasamak kan kwa na. Anya ti kayat masawan? Manang, nabayag gaya man ang makapaspasar iti visual and auditory hallucination. Iso akanayon nga adda dagiti makitkita na kan mangmangeg na. Kat nabaybayan. Iso akim maro. Ay, Diyos ko. Diyak lang pagarup akas na gayam. Gilbert ading ko. Pakawanan na kami kuma. No di da kaing kaskaso idi. Kunami nga no talaga ama nagbutbutang kalaang. Wan nga rod ading ko. Pakawanan na kami kuma. Tawan ti uray may sakada kami anak kalagip amang ipa-check upan ka. Awanan nyaman na manang. Tinapateg. Namuan ti amin. Kat pagyama anak unay day takin ni Rowena. Gaputay impakita na ti kinapateg ko kenkwana. Naimbag ka pa'y Rowena. Tanapanunot mo ti pagimbagan ni Gilbert. Di may pa'y pulos na panunot nga ipakita iti espesyalista ni ading ko. Sana bale. Saan pa'y analadaw ti amin? Masulnitan nyo pa'y tinagkurangan nyo kankwana. Babaan iti panang suporta, kan panang kuyog nyo kankwana, iti panagpaagas na. Pagyamanak unay iti namarswa, gapu tanabaalak ti amin, Mr. Lonely. Naimbaganak, kat iti sana nagbayag, nagkalaysa kami kini Rowena, kat nang bukal kami iti pamilya. Ita, lumakaya kon, kat nagtalinaed ti kinaragsak mi asa nga pamilya. Alakastan, kat agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Gilbert. Gilbert pagayam ko, saan asinsinan tinagdalanam, kat pagyamanan tayo ta nakarecover kan. Palagip kumamot da ito, kadagiti papagayam. Ano addaman na idumduma ang maobserbar tayo itipada tayo, amuan tayo kuma, no apay. Taamangan, no nadagsan gaya man, ti pagdaldalanan da, adi tayo ammo. Bueno papagayam, ingkay nangagan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad, itinaga na Gilbert, adi nan inlanad, ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.